Tengai ta nangne. Nanglitum lahai a-question arjudunnon. MP Development Fund konatlo? Sixth Schedule kepangtang alam konatlo? Lahai alam arjudunnon nanglitum. Article 244A kopi pino kekimji kente. Tuliram Ronghang ta ningjebom kente. Hemprek kedamji. Seta kopi ason koson ajakong masi Hemprek kekim ma pini ne la chinine. Bang sorkar atum chini. Karbi a-leader atum aphu tarok ko-an do ma sorkar atum chini. Lasi Hemprek kapalongledetji aphansi kelung muchot muchot atum masi pini arni MLA ta paman bomlo, EM ta paman bomlo, CEM ta paman bomlo. Lasi kachini muchot atum masi itum election pathurdun nangji, pahaidun nangji. Kachininepin, aphan chininepin aphan ke ilitum election pipen pahaidun kali ave. Lahelo, don atum. Lasi neli kethan nangji dolang, seta mo aphi ilitum chethan ponbom nang. Non baji phli-an lo jo, nelitum chethan nang chethan thu nangji, lapen non nelitum asong japo atum ta dolang. Lasi, nanglitum pini neli, nanglitum aphan nangchoningri kangtung lahelo, nanglitum dothipnon, lapen keklem kangtung abangphu itum asar J I Kathar aphan vote pipen itum pahaidun sinang. Kadokave ta chedonlo kedi? Chedonlo kedi itum asar J I Kathar aphan? Pulo tangte nanglitum itum asar J I Kathar aphan pibomnon, ahirjume ta hangpibomnon. Alangli MP an, ilitum Sarihuti havar tovar kelongji aphan, hini abang ke ilitum Hemprek kelongji aphan, ipi keche aphan amen voter list kangthan along, alangli High Court along kachedandun thekji aphan, Supreme Court pale thekji aphan, ipi keche atum alongle apatta kangthanji aphan, ilitum asar J I Kathar along ilitum cherap chetudun sinang, don atum. Lasi nanglitum pini public atum, rat atum tame nangchetudunlo, nanglitum ke pini chot kalilo, neli nangchinilo, kedamtang ningkan hini kethom aphrang tame nanglitum nangchepate, nangchepadukdunlo, nelitum a-leader aphan kihu kethai pen chenglok, kangthum karne, ahin kechak, nelitum sob birta longlaplo. Neli dak vangve tema seta, nelitum lok ke record do, laso record ke. Nanglitum Sarihuti arat atum, kedamtang ningkan phli pho aphrang, ningkan phli aphrang tame, ilitum a-leader atum pu kevang ahut, ajo kangting ta kangthumdun ke, nangtum si kangthumdun ke. Mat mat atum ne amen chinine seta do, la record do. Nangtum cheteng ne tahai mene. Seta ladak pensi nangtum kangthumdunlo. Bag bhari bhari haladak pen nangkibudun. Sarihuti arat atum. Ana pachun dak Sarihuti lo. Lang kapachundun nanglitum. Ha? Lang kapaso, lang kar-om, lang apanu, lang apachinui aphan nanglitum Sarihuti arat atum. Nelitum along record do. Ante nanglitum la-an kachepadu aphi itum leader atum nangtengnedet nangjilang ma nanglitum aphan. Lasi kejutsi alam lahelo. Monit atum ok kechoret, him kechoret, ok an kechoret, hor kejun ret pen monit atum pirthe kerengji kali. Pulo tangte itum ok an kecho pensi kereng mati ma. Seta ok an ke ilitum ke pirthe dotik, thithe tik ilitum ke cholong bompo. Seta aron along arjap thip pensi. Pini arni ilitum aron along arjap thip abangphu kaveda ajoine si ilitum ok an le cho seta chonanglo don atum. Him le cho seta chonanglo ilitum. Ilitum masi bang nangkechok nangketheng pulote kopisi ale dolang te. Pini arni haladak Phelangpi along punon, Bokajan along punon, kebe kechitum dothip atum aphan ke tharle ahesi, pini arni Borpung Tarapung ahavar, ha? Lapen la karjulong tengne pu Sarihuti an tame, ladak ke wildlife sanctuary dak. Kalang ma kali dak ho. Camera nangketar dak dom doma ave. Ha? Anke dak constitution ateng pute dak ke tribal area ho, dak elephant area pule pu dak kali. Tiger area pule pu dak kali. Ante kopusi ladak BJP atum, mat sorkar atum, Karbi atum kedo ahavar along, dak nangkapak jahai lo. Lake ilitum APHLC pen ke kroikre lake. Laso aron ke lake, inglong aso aphan kapavirji aron lake. Phisar phusar pen kedo dak. Ningkan pharo so se dak kachukimtang arong si, pini dak forest kaselamji abang ke lake itum kroikre. Lapen lake constitution along ta lake ave lake. Tribal atum kedo ahavar ke lake, te ke ingnar le padothip nang. Pu ladak ketok ave. Ladak ke ilitum ining kehanglo, inglong pan ari ta itum ining kehang. Sok tiki re ta ining kehang. Chek le thui ta ining kehang, thengpi le thumi ta ining kehang. Assam sorkar atum dak nangchi-okdun nangji. Pini arni ke Assam sorkar pensi ladak itum Karbi atum kedo ahavar hapi ta juan abang ke reserve, central reserve, elephant reserve, ha, tiger reserve nangki. Lasi tang lele along oti ta along ha pulo, labang ilitum kroidunde nangji. Lasi, laso aron jongsi ilitum pavirde nangji pulo tangte, ekmatro APHLC mate itum asar J I Kathar aphan ilitum pahaidun pen la aron langno abang itum pavir nangji. Pavirde nangji. Lapen ilitum isomar aphan atum jongsi itum aphan him nanghanglo pulo tangte, ba kopine chocolate nanghanglo pulo tangte, nangli mai ilitum kado sitame arlong piroi keklem le kedi. Ha? Neli ma dak klemkle. Neli sopo arnivang neliphan ahem pen do arnivang lo. Opo, boyar damte la nangvanpi tha dei, nangvanpi tha dei. Poisa ave herek harak. Choram chorong setame neli kaita ponpipo. Nanglitum ta lake dei. Ok chungtung ong pulo nangtum tangka ave pulo nangte nangtum Colony aroi, ha, Phonglangso aroi nangtum ok repi dam ik kangsam ta. Kopisi itum kachohang ma, esomar itum aphan nangchohang ma. Itum ining cherong, chereng nang dak lasi pi ke dei itum aphan. Esomar atum aphan. Akeme the best, akeme itum pi ke esomar aphan ke. Him chungtung momat sang, sangti hum chomat lasi ri long phokok la klemkle ke dei ilitum. Ha? Ok chungtung ong momat konane achongho prosen ok theng amlam lale pi kali ke dei itum. Konane aphurui lale pacho kali ke dei. Ante Assam along ilitum Hemprek longnangji pu ilitum Article 244A, ningkan 70 sose ilitum Hemprek nangji. Itum methang charjapo pu laso Hemprek kehang ningkan 70 sose Assam government atum kopi pusi itum Hemprek nangpipe dalante. Itum ke kechelongnangji a-rights dak Article 244A alongsi dolo ho.